Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Seg uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette-agi n teɣrifin. La recette n wass-agi teffeɣ-d acki-tt, tréussi très bien. Axaṭer tiɣrifin bac ad teẓreḍ réussite, ma ad tt-terreḍ akken ad teww, ad tt-twaliḍ les trous-nni ad d-xeddmen sur place. Donc din ad teẓreḍ belli tiɣrifin-ik réussite. Daɣenni, am akken neẓra yakk belli llant aṭas les méthodes n urway tura n teɣrifin, wa s ubatteur, wa s umixeur. Mais beṣṣeḥ ilaq ad nḥebber i wigad ur nesɛi ara le matériel. Donc ass-agi Kola tewwi-yawen-tt-id, la recette-agi, amek ad teččem akk tiɣrifin yerna wen-d-ffɣent acki-tent mliḥ. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek ara tent-id-swejdeɣ. Dagi tura amek i wen-nniɣ, nekkini ad wen-tt-id-fkeɣ amek i tt-ssewwayeɣ nekkini. Dagi ṭṭfeɣ awren, ur ktayeɣ ara, ṭṭfet lkil i wen-ihwan. Rnut-as lmelḥ, lmelḥ ɛla ḥsab n wewren acḥal d-ddmem. Rnut-as taɣenǧayt tameqqrant n sskeṛ, taɣenǧayt tameqqrant n yiɣes n temtunt. Umbeɛd ad tebdum ad tt-tessexsem s waman. Ilaq ad tettarram ciṭaḥ ciṭaḥ n waman, yerna aman-a ilaq ad ilin tièdes. Tura ma ahen-id-xedmeḍ si robinet, hwa-yaṭen ḥman, axaṭer tura yeḥma lḥal, donc itiyuten ḥman. Ṣafi ur teḥwaǧeḍ ara ad ten-id-tesmezɣiḍ. Ma yaf ad semmeḍit waman, ilaq ad ten-id-tesmezɣim ciṭaḥ, i wakken ad ɛyint teɣrifin-nwen. Umbeɛd ad tkumaṣim ad t-tergim akkagi s yixef iḍudan kan, axaṭer namuyac ad wen-innejmaɛ, wa ad yeɛrek, wa ad d-ibru yakk i le gluten-ines. Ṣafi dagi namuyac ur wen-d-tteffɣent ara teɣrifin-nni. Mais ilaq ad tergim kan akkagi s yixef iḍudan, en même temps ad tessefsayem. Tebɛet wa ad twalim amek i ilaq ad d-iffeɣ. Dagi mi twayam yebda ifessi, ad teṭṭixrem i iḍudan-nwen, ad tuɣalem ad tmeḥqem d amḥaq s ufus-nwen, i wakken ad yefsi irkelli, ur wen-d-yeggri ara akk d iqelluẓen. Ṣafi, ilaq ad tergim irkelli, i wakken ad yefsi, u ad yuɣal ccɣel liquide. Ma d aman, ilaq ad tettarram kan ciṭaḥ ciṭaḥ, i wakken ur ken-ittkellix ara, i wakken ad tawḍem kan ar la texture ilaqen. Ṣafi, ilaq ad nettarra ciṭaḥ ciṭaḥ. Atan amek i ilaq ad yaweḍ. Mi yewweḍ akkagi, ay yettmira weḥd-s, ur igezzem ara, ṣafi, ccɣel ur yuẓay ara, dinna ad tḥebsem. Ur as-ternum taɣenǧayt n zzit, nekk dagi rriɣ-as taɣenǧayt n zzit uzemmur, tzemrem ad as-terrem taɣenǧayt n zzit n sans goût, normal, ur as-ternum asachet la levure chimique. Mbeɛd ad tɛawdem ad txeyḍem très bien, i wakken ad kecmen irkelli zzit-nni akked la levure-nni daxel n teɣrifin-nni. Dagi tura mi terwim très bien, ad ddmem aseksut akked uqedduḥ n wadeg ad tejmam, wa tqeṭṭrem i wakken ma yella kra yellan ikersen, uklip awren-nni ikersen, ad iqqim usawen di lqaɛ useksut, wa liquide-nni ad iṣubb d akessar. Mbeɛd ad txeyḍem irkelli, wa teǧǧem ad yayi, akkenni waḥed nnefṣ n ssaɛa, umbeɛd ad d-nuɣal ad twayim amek ara d-tesseww. Deg uɣayeɣ-d ɣur-s après nnefṣ n ssaɛa, ufiɣ-t-id yuyi, yuyi kan akken ilaq, axaṭer yeḥma iḥay. Après ddmeɣ aɣenǧa, wa t-id-rwiɣ irkelli. Atan amek d-iffeɣ, ur igezzem ara, ṣafi, d tagi la texture ilaqen, iffeɣ-d acek-it, yerna ad d-teffeɣ tukli lfuqaɛat, isem-is s-teqqarem, laha yarqet. Donc, ad d-teffɣet, ṣafi, tiɣrifin-nneɣ ad d-ffɣent sûrement acek-itent. Tura twayim akudi, ma réussite neɣ xaṭi. Deg ad d-heggiɣ akk s wis ad sbeɣ tiɣrifin-nni, ṣafi ḥwaǧeɣ tibṣelt, ad s-bbiɣ ciṭṭaḥ, zzit uzemmur, aḍebsi uɣur ad d-kkseɣ, la spatule s wis ad kkseɣ tiɣrifin-nni akked liquide-nni n teɣrifin, bien sûr. Après mi txeyḍeɣ akk-nni mliḥ, ad kmaṣiɣ ad ssewwayeɣ ma teḥmu tferraḥt-nneɣ. Deg aḥen seyyaɣ-d yiwet, teffeɣ-d acek-itt, teffeɣ-d tberjukli teččur akk d les trous. Ṣafi teffeɣ-d acek-itt. Dagi tura ad d-ssewweɣ tayeḍ-nni yid-wen, wa twayim. D'abord ad sisneɣ tibṣelt-nni daxel n zzit, wa tt-ḥukkeɣ ɣer daxel tferraḥt-nni deg wayeg ssewweɣ. Nekkini ttḥemmleɣ ad sxedmeɣ tagi n wuzzay, axaṭer ẓẓayet, timeqyit xfifet. Ṣafi, ma terreḍ akkenni taɣrift-nni, ad d-teww kan s wadda, s ufella, ṣṣeḥ, akka ad tt-twayeḍ telha, mi Mais ma tt-teččeḍ tettaẓay, mais tagi tettewwa très bien, axaṭer-nni-d ẓẓay tferraḥt-nni. Ṣafi, ad d-tɛeddi akk tiwwin-nni s ukessar. En plus, tettaweḍ-itt-id akk lḥamu d asawen, u tettberrij très bien. Atan tettwayim s wallen-nwen amek ara tettberrij. Yerna ma tt-id-kkseɣ, ad twayim la couleur i tesɛa si swadda. Même tibṣelt-nni tettak-as un bon goût, tettak-as yiwen n le goût, acki-t mliḥ. Win ur nessexdam ara la méthode-agi, axaṭer nekkini akka tt-ḥefḍeɣ si zik, akka i ttwayiɣ yemma txeddem, yeqqim-iyi le goût-nni di lmux-iw, yeqqim-iyi, mazal-iyi ttxayaleɣ-t-id, ṣafi, toujours ssexdameɣ tagi. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, wa twayim. Dagi tura, kul ma terrem taɣrift tayeḍnin, ilaq ad s-tɛawdem ad tḥukkem tibṣelt uferraḥ-nwen, wa txelḍem liquide-nni, i wakken ad d-ffɣent teɣrifin-nni yelhat. Après ad tt-tɛawnem akka s uɣenǧa, wa tt-tqeɛdem akk, wa tt-tdegrem ɛla leryaf, ilaq ad tt-tmeḥqem d amḥaq, juste ad tt-tdegrem kan ɛla leryaf i wakken ad d-tas akk teɛdeg. Mi tt-twayam tekkaw akk sufella ccɣel tebda ad tettewwa, ad tt-terrem aɣummu, wa tt-teǧǧem ad tkemmel tiwwi. Dagi ma s-terrem tibṣelt-nni, tettekkes-d facilement, yerna tettak-d rriḥa acki-tt, déjà ma tt-id-tnaqiḍ akken tekkat-d yiwet n rriḥa acki-tt. Après ad tt-id-tawiḍ, mbeɛd ad s-terreḍ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur sufella, llan wigad i s-yettarran tament akked la margarine, llan wigad i s-yettarran, kul yiwen dagi, kul yiwen acu iḥemmel. Nekkni s Leqbayel nḥemmel-as nerr zzit uzemmur. Nekkini, rniɣ-as la touche-agi, zzuzureɣ-as ciṭṭaḥ n sskeṛ sufella, u tetteffeɣ-d acki-tt mliḥ. Ahat-id teɣrifin-nni-nneɣ mi t-kfiɣ s usewwi, ffɣent-d acki-tent, teffeɣ-d la couleur-nsent teɛdel irkelli. Ṣafi, ad ken-conseiller ad t-id-tseggim, wa tkumparim gar tigad n ubatteur akked tigad-agi n ufus, waret-iyi-d s lexbar di les commentaires. Dagi, jamais ad ken-ǧǧeɣ mebla ma twayam la résultat n ṣṣeḥ s wallen-nwen, ad wen-t-id-sqerbeɣ, wa twayim amek i d-ffɣent, ffɣent-d acki-tent, ffɣent-d ččurent d les trous, segmi s-qqaren les mille trous. Ṣafi, tiɣrifin-nneɣ, ad wen-d-qqareɣ kul ass, réussite à 100%. Comme d'habitude, ur ttruḥuɣ ara, ur ttkittiɣ ara la vidéo ḥala ma gezmeɣ-awen-d yiwet, i wakken ad twayim la résultat s wallen-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ ad tkemmlem la vidéo ama d taggara, nekkini ad wen-d-iniɣ qqimet di lehna. Ncallah la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken. Ncallah lliɣ xfifeɣ fell-awen. Qqimet di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun ncallah.